Watwi salo 1 nong Simna Assembly Constituency ni juda juda thaio watwi nokbar tei kothor kwlaima bai 300 tani saibo kwbang lukurokni nok nukhung derajak, tongnani nok kwrwijak. Tang salo Montri Brishaketu Debbarma tai EM Rabindra Debbarma, Mohanpur ni SDM, Hejamara ni BDO Subhas Dotto tai Block Chairman songrok thangwi visit khaikha. Dati dati no nok derajak lukurokno haphangni bwkhaktwi 7 din ni bisingo chubachu rwjaknai hwnwi sakha borok. Tini to oro je phainukmani belai kheno hamya. Miya sarik digi hothat khlaiwi nobar kotor bai baksa jebabe kothor kwlaikha. O bishes khai Ramshankar bisini yang ordek, hingke yang o khe bo Sankhola, hingke yang o hingke bo Sonaram bisi, hingke yang motamuti jotto nogono je tin jora pai thangbaikha. A pamani bagwi kebo nogo tongmaliya. Sankhola SB school o bo soronarthi wngkha chini borok ma phaikha. Hingke oro Akhalia soro ma phaikha. Omo hai khe yango Balurbono bo o kothor kwlaikha. Omo bagwi khub bipodo tongjabai o elakani borok. Tini chwng phungo, miya hor to phaimaliya. Chwng minister chini sir Brishaketu, SDM tai oroni joto tahsildar rok bai tini guri nailaikha. Tai baki chwng joto guri manglak. Haiphano oro to tini DCM, tarpore tei DC rok, hingke oro tahsildar rok, hingke panchayat ni tei BDO rok phaiwi borok kebo kaham khai survey khainai. Nukhungni kunu oro mane hisab rinani tabuk sombhob ya, karon hajar hajar nukhung pajak, jebabe kothor kwlaikha miya horo abo sailap kwrwi kha. Sanja dikholota. Tei tabuk chwng SDM soho chini borok gwnang EM soho chwng protekta para guri maya phano koyekta nukhung nai naiwi chini tahsildar tei DCM rok phai tongo, SDM to chini logino chwng nukhung joto nukhungno survey khaiya koi bongni account o chwng bebostha khainai jate o tin paimanani bebostha khlainani bagwi chesta khai tongo. Sir, soronarthi camp bo jaga bo jaga khaijak? Chini tabuk Akhalia Sora school o tongo, o jaga Sankhola school tongo. Tei kwbang baksa kami bisingo chikon chikon khaibo tongo. Tei chwng asa khaio tei sarigo jodi watwi bangkha hwnkhe teibo chwng relief camp ma khainai. Karon chini phari barini amorok chini ah jagani English medium school tamo tongo. Goyamoni. Goyamoni English medium school aro bo chwng ready khai tongo. Oro ring soronarthi ma kakha school o. Chwng nobar rok phaiwi kothor kwlai nukhung rok bai thangbai chwng oro ma tongkha ta. Tongno se jaga kwrwi kha, song chana bo jaga kwrwi kha, thuna rok kwrwi kha, hwnkhe oro phai ma tongphai bai kha ta. Miya koitan simi norok phai? Duitan simi no. Watwi ebe phaiwi kothor kotor kotor kwlai nukhung rok bai bai thangbai kha ta jotono. Hwnkhe bor tong sina ba. Norok bo tam para kwlai? Chini bo Nonda. Nonda para. O Simnani? Nondapara. O Ramsongkoni Nondapara ta. Chini mo khaito mane Sankhola moja khlaio. Nini mung khe? Ani mung Ashok Kumar Debbarma. Tamo osubida khe? Ang tabuk osubida ang tongna nok kwrwi, tabuk amni songono mane sorkar ang sahajyo rok naio. Hingkai ang tak tongna jaga kwrwi mane kisa mane team rokni sahajyo rok mankhe bahut ani kaham nangani. Bahai khe dera kha bo? O, mo hingka khe kothor kwlai jotono kotor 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 kwlai baikha, hingka khe iko pa baikha, iko baikha, hingka tongna jaga kwrwi kha, mane ang oro tong tongmani dara nogo hap ma thaka, hingka khe tak tongna jaga kwrwi ko, abo hai wng tongkha. আমরা পুরো খবরই পাইছি। মিনিস্টার স্যারও আমাদের ফোন করছেন। আমরা গতকালকে রাত্রে বিডিও ওনার টিম নিয়ে আইছেন এবং এই স্কুলে এবং সনকলা এসবি স্কুলে, দুইটা স্কুলেই আমরা রিলিফ ক্যাম্প খুলছি। তো এখানে লাইটের ব্যবস্থা, খাবার জলের ব্যবস্থা, বাচ্চাদের জন্য দুধ, বিস্কিট, চিড়া, মুড়ি সবগুলি ব্যবস্থা করা হয়েছে। দলদলি ল্যাম্পসও আগে এসে ওনারাও হেল্প করবেন। তো আজকে রান্না হইব, রাত্রেও রান্না হইব। আর in the meantime আমরা পলিথিন দিয়া যাইতেছি, যাতে যাদের যাদের মাটির গোটা ঘর আছে, যাতে বৃষ্টির জল পড়ে নষ্ট না হয়। বৃষ্টি থামলে আপনারা যারা বাড়ি ঘরের লোক যারা যাইতে পারবো, ছেলেরা আছে, পুরুষরা আছে, তারা গিয়া একটু ঢাকনা দিয়ে দিব, ঠিক আছে? টিন যেগুলো